TFC wngkha hati khainani tei dal bidal nangmani chamung manthokmani kahamni kuma. Tabukno TFC app download khaidi. Tangwi hinmale oro grocery manwi paithani 50% jora khaiklaimung rijagwi tongo. Hati wngnani bagwibo tei mungsa uansukna nangya. Chicken biryani chana hamjaknairokni bagwi teibo koktwma kaham. TFC o tabuk chicken biryani paikhe 40% khaiklaijak mannai. Kothok kothok manwi kwlai kwlai khe aswk manthogwi tongkha norokni yaphao. Haikhe tamo wngwi lernai? Tabukno mobile nadi, Google Play Store tei App Store ni TFC app download khaidi tei nogo achuk twtwino kwlaisa khe hati order risidi. Je tini ano ringmani, tamo tamo no kok sana bagwi ringkha sakari puila. Belai kheno hambai o Hatung TV ni chini editor no tei hambai o Tripura hani chini joto chama himnai adong rokno tei joto political leader rokno o jaga khakchangma tei hambai ma rwo. Chwng bwskango 25 tarikh o chini dabi rokno manani bagwi. 25 de 26? 25. 25 tarikh o chwng February 25 tarikh o chwng Konnagar tei Dolai bwkhak chwng lama kasuna nailaio. Chini TYRC tai Daniel ni group bai bo chwng kok salaikha. Chwng abono support khlaio. Tamni hwnkhe ang bono swngkha. Chwng government no wainwi chithi rwkha meeting ni bagwi, chini implement ni bagwi. Tai o meeting file process wng hwnwi mang sai tongo. Haikhe mang somoi no hachalwi tongkha. Aboni bagwi no ang omo hai lermani bagwi ang belai kheno chajakya o. Aboni bagwi no chwng bwskango nok rwnani kok nok rwya, jaga rwnani kok jaga rwya, implement khlainani kok implement khlaiya. Emonki aboni bagwi chwng bwskango lama kasumani bagwi chwng ma thangsinai. Tripura hani borokno ang sao. Nukha na bwle nwng Motha rokni tabuk haino prai 1 bosor lai thangkha. Tabuk haino kunu implement khaiya kho. Bongni ekota historical, political right, land right tongmani. Abono phano use khlaidi ta. Tei ADC rokno ang koina muchungo. Ang borok bai TYRBC chwng dui bar tin bar meeting khlaijak. Norok chini ADC o biyang twi biyang twi ADC delete wngnai. Nongle prosason achukjak ba. Norok kisa chwng chubadi samani. Ulo kha meeting se nukliya ADC rokbo. Haino yang waisa yang waisa thanglai tongo. Bong samung se tangya. ADC ni kortripokho wngthung, Tripura ni officer rok wngthung, kortripokho wngthung, kunu samung tangya. Aboni bagwi no chwng bwskango lama kasuna bagwi thang tongo. Tei kaisa kok, kichu din age, ang 3-4 mas age Rajyapal no chithi rimani tongo. Police rok chaya khlaikha hwnkhe, Police Accountability Commissioner, tabuk Tripura o bo diphangjak. Rajyapal chithi rohorkha Home Secretary no, Chief Minister no. Chief Minister kunu samung tangya. Belai khe uanama singcha. Emonki India government ni senior CGS, Government of India ni, bobo Account General, Advocate General, Tripura ni je bobo bono rohorkha. Bo chithi no rwgwi nai, chwng bo bai khud malaikha. Malainai Tripura ni secretary, Home Secretary ni bo phone phaikha, asini bwskango no. Chithi bo rwkha. CM kunu sak naiya. Abo se o swkango bo miya o ang samani khwnakha CM no. Belai kheno nangmani kok. Jekunu ugrobadi rokno sristi khlainai rokno abono bo yak kainani sao. Ari, tamo ang bono murkho da hinjinai. Norok je kok rwmani 6-7 mas kai thangkha, nwng tongo in ko accord o, Mothani accord o, aphan se kunu nwng khlaiya ko. Biswam Honsong group phaikha, borok je bumung rwmani abo approve khlaiya. Agi phuru Bono ang tini poriskar khe saina muchung ta, CM no, Doctor Manik Saha no ta, boto cheated. Bo poristiti o bo saka sai manya. Nini wngkha BJP ni cadre rokno, onyo cadre rok ang bumani nukle, lama kasi bumani nukle. Agi CPM rok bahai khe nukle, Motha rok bahai khe nukle. Norok khe tang pobitro thik twi kwthar hai norok ba. Agi bo haino chini choba khlainai rok sik sik ma ba chini rwthaina manthaina manya. Police rok borok kaham kaham no case nangwi rwo. Hakhe se choba nokhorno thangbai bwla no case ni jala tongmaliya police rok no. Abo police rok no chaya khlaimani no romnani hwnwi nai case rwnani hwnwi nai. Chithi rwkha no India government rok rwkha. Advocate General bo no rohorkha, Rajyapal bo rohorkha, Delhi ni senior CGS government India ni bo chithi rohorkha, nwng tangwi abo police defend ka tongma nwng, police commissioner no, abo to daitya gyan borok. Huh? Tei kaisa goto 2/5/2024 o chithi rwkha, bini pore ang teibo chithi rwkha, CM no, nwng dakti meeting nungni hwnwi nai implement ni beparo. Reminder bo bono ang rwkha CM no. Tabuk bo chithi nukya. Implement khaiya khe nwng sina nangnai ble accord khaimani tabuk phano fulfill khaiya kho. Nok mana to bukai thok, package mana to bukai thak. Political demand rok. Ha? Nwng khlaina nang ble ang twi kok saknai ya ble. Nini police rok da bolongni borok rok bumung samung samung no Biswa Mohan song group rwmani, Ranjit song group rwmani. Borok je bising twi thangma nwng sai man ba police rok da wngkok khlainai. Abo bagwi no bongni ang office hit namani bong kun di ber khlai ya rangni khobor rok dure thak. Water bai to bai khobor no hai khiklai tong thak borok. Seleng bai singsa CM je tal bele kok sao. Ang special CM no nono koina muchungo. Ang nono swngna muchungo ta. Aswk dini CPM ni amalo Congress ni amalo Police Accountability Commissioner chongjak oni nang nang tangwi chongjak ya. Nwng Delhi ni senior CGS chithi rohorkha, Advocate General chithi rwkha nini hukum, hukum kono. Tangwi nwng tabuk phano abono defend khe ton. Kwbangma chini police rok chini borok no torture khlai ble. CPM ni amalo phai Congress rok tabuk khlai tongo ta. Chwng sabono bichar nai ba. Abo bai ang nono koina muchungo nwng tangwi hai khe tong. Police accountability tangwi nwng defend khe tong. Koi din age ang wngkha ma rwsinai ble, ukil notice ma rwsinai ble. Chwng accord khlaimani BK Hrangkhawl, Lalit Debbarma, Montu Koloi, ang Thomas khlainai chithi rwkha. Tabuk All India Radio chini borok bai separate abo wngya kho. Nwng sina nangam ble, meeting khlaina nangam ble, nwng sina nangam ble. Bono meeting ni rwi ang 25 January maso rwkha. Chithi nukya. Tabuk tribal welfare no bo chithi nukha. Tribal welfare bo khud CM no chithi swikha. Bini director bono ang chithi rwui nai. Nwng tribal welfare no nwng minister no nwng kunu mansa manliya ble. Kaisa tribal welfare minister koikha. Director swikha. Nini home secretary tangwi chithi hai khiklai tong. Bidesi bitoroni chithi rohorkha, home meeting o pass khlainai, home office o, home secretary no, deputy secretary no, bo amoni khiklai tong ble, inale bari ble khiklai tong ble. Kisu din age ang Delhi o chithi rwmani Prime Minister ni office ni Prime Minister se bo se chithi rohorkha. O Amit Shah tamo kothoma khe dormo rokni bagwi ano meeting khlaina phai tongo. Tamo Tripura o CM se, Chief Minister se chithi rohorkha, more power no tang kha nai hinwi nai. More power tang kha nai hinwi rohorkha ble borok. Ha? Borok rohorkha ble. Chwng oro, chwngno borok CM ko chief ko ni Prime Minister office no chithi swi kha, norok more power tang kha nai. Ayo Delhi o je Parliament o pass wngya. 125 Amendment Bill, direct funding, abono nwng pass khlainani chwng chithi swikha ta. Tabuk Motha song o IPFT rok sanmani ba, aro thani minister malai o asmi swijak. Abo chini chukti si tong le. Norok chini chukti no fulfill khai di hwnkhe se pai le. Ukil no se mani borok. Prime Minister no hambai ma rwo. Tei kaisa ang belai kheno sakha, world ni Trump ni, Trump no ang belai khe hamjago. I like Trump. Tangwi hwnkha khe, bo je kok sao, bini siko rohornani phirok rohor le. Amit Shah, bo singo kok sao, Bihar thang kok sao. Foreigner rokno bel rohornani, rohai le kok simi sable. Ko Chief Minister ai kok siko, Prime Minister hai le. Bidesi rokno phirok rohai le kok simi sable. Trump no khe ang hamjago. Ang Trump no invite khaio. Tripura ni poristiti naina bagwi nai. Phaina bagwi ang Trump no chini dukho duso kosong, dukho dudosa khna phaina bagwi nai ang Trump no koyo. Tripura phainai ni visit khai phaidi. Nini o niti no ang hamjago. Bidesi rokno rohorna hamjago. Jeti ain, ain ni mote tongna nango. Ang koina muchungo chini Home Minister rokno, Prime Minister rokno. Omo hai wngna nango, Trump hai wngna nango. Go bagwi no chini CM no ang chithi rwmani, nwng tei meeting nungdi. Norok meeting nungya hwnkhe, Tribal Affairs Minister nang koina muchungo norok meeting nungya hwnkhe, chwng 25 tarikh lama kasunai. Aphuru gondogol wngkha, nongni dai, nongni dai wngnai. Chwng Daniel, Taising dol, oino dol rokno chwng koyo, 25 tarikh o Mothani dabi no implement khainani, Biswamohan Chakma doni rang Delhi ni rang rohornani, jaga rwinai doni borokno Kokrajhar rwnani, ang bebostha khaina bai CM no koyo. Nwng haino aje baje ugroponthi siri siri thangkhe masa phano yakana hai saya. Nwng jeti chukti khaijak, o chukti no nwng fulfill ya khamani nwng hini da. Nwng tangwi hinya ba? Nini police rok no nwng tangwi, nini police accountability commissioner tangwi nai tong ba? Age borok ni borok mani ba rajnotik ni karone CPM rok chini borok no satokha, Congress rok satokha, police rok satokha, borok kaham no case rwnani se borok thang le, hai khe se borok borok system le, rang bai simi wngya, political dabi bo norok solution ma khlainai, rang ba, rang bai simi hima nangya le, chini jaga tongo, jugu tongo, chwng rang bai hima nangya le. Political demand se nango. O Maharaj no bahai no ang koina muchungo. Biplab ni dol, Biplab Deb khoporo khlai si Maharaj jerai na kable. O Biplab Deb bidesi bo ai se khunju khe kok salai tong bo. Lachimai singsa. Bo se chini borok tongmani. Kono Raja ni wngwi nai bo tangwi bo paijak da, bo tangwi bo thomrok da, raja khe raja ni mote tongwi da. Kisudin age ang nugo ta, pota poti kana o. Da Ranjit, chini Tiger Ranjit. Tamsing bikung, Sito Debbarma no, MLA yakarna rok ni YouTube ang nugo ta. Natok ta khlai de, MLA nwng yakarna mano. Nono, nono, MLA yakarna mano da, nwng bacha. Tang borok no phai na, amai natok ta khlai de. Nwng ma dabi no se fulfill khai de, nwng ko, norok himlai di. Abo nang Tripura hani borok bai nang sugo. Bwsangni 25 tarikh o. Lama kasona bai nai jotto TUIPC, TIPC, choba khlainai. Thansa khlai tam Motha, tam Congress. Obono support khaina bagwi ang koyo, belai khe hambai. 25 tarikh o bo Chwng Chomonnogor kasunai. Bo time ni Ayang tolai kasunai. Phungni simi chwng kasunai. Nokhe. Jodi tangwi tribal affairs minister ang nono chithi ma malkha. Daniel bo ma malkha tang meeting nungya. Tam nwng phaijak ni. Phaijak ni phai bai bo kama bai ya. Nwng minister bai ang se charang sa office kamo. Chini ni bagwi nai hindi ta nwng. Nwng Delhi o chithi rwma bai khe swng kama nwng. Tamo 2 bosor. Amit Shah no chithi sikya. Royal no sikya. Tamo de rang phaiya. Ha? Norok natok ta phai sing bai. Norok jodi chwngbai natok khlai hwnkhe chwng chini choba khlainai rok tai chwng bisi nai tongya. Chwng tei yakaiya. Norok aje baje kok sama bai ya. O CPM rok bo tamo wngkha khe BJP no kulai tiro. A Congress rok borok tong phuru hwnkhe kunu abono muitu manya. Congress phai da mela khainani. Congress phai chini borok bisingo hapai nai. chini borok ni jaga sobai kebla bro? Ha? Reserve sobai kebla Congress rok? CPM rok? Chini bolong no hain chakha ble? BJP rok no phainai kisa phano bung phan swbai khe ya. Tabuk haino 95 ta gazette pass wngjak. Tabuk haino implement khaiya bung renaming, parani bumung, nodini bumung, wngkha para bazarni bumung tabuk khlaiya. Aro phainai dormo jaga rogo meeting khlai phaijago. Khwnamani, khwna khe khwna tongthokmani ta. Tripura o norokno ADC more power rok rwnani ang khwna nung sumani ta. Omo ora bwkhanai kubur phainai khunju kwrwi Modi ji Amit Shah salai ya bwle. Rang rwnai, hai rwnai. Pota pote mamani. Adani Ambani no 16 lokho koti maaf khlai kha, hwnkhe ba chwngno nwng 200 koti rang rwna tamjak ba, Tripura o 29 lokho rang rwna tamjak ba nwng. Aro khai maaf khlai tongkha, chwngno khai yang bwtharwi tongkha. Phainai hai, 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 Tripura sarma se maya. Obo ang koina muchungo. Trump no ang specially koina muchungo. Donald Trump no ang nini na hamjago. I love you, Trump. Nini o chukti belai kaham, jukti belai kaham. Tripura o haino bidesi rok phainai, sason khai tong phaikha. Borokno rwkhlaina bagwi nai, ang rwkhlaina bagwi nai ang koijao. Belai kheno hambai.